thiab. Puas tsuas txhob kov xov tooj, kov xov tooj kav tsij nrog nws sib tham seb cas. Ne, koj tsis yuav ces lwm hmo lawv tuaj zij nws no ho. Txhob li ntawd. Puas tsuas, kuv xiam, yuav kiag xwb. Muaj peb plaub lo no. Tsis hais peb plaub lo, 23 tug lo los koj yuav tsis tau ces koj yeej. Yog li as. Tsuas, heev lam yog nws lam yug xub yug zog kom phim peb cov laus no thiab. Peb ho lam qeeb zog kom peb ho phim nws thiab mas ntshe nws twb tso ib tham. Tsuas thuam koj hnyav, yuav tsis tau koj dev. Los koj sim nyob rau yus siab koj tsuas lam ua kom yus yog, ua kom yus yog tus txiv neej yawg kiag no. Tus tiag. Mas tsis, koj xav tias yus twb yog ib tug hluas nraug ib tug txiv neej na cas ho hais tau ntawd rau yus ne. Tsis ua kiag. Tso kom pom kev. Kab kom pom kev na lawv thiaj tsis xav tas rau peb. Yog tsam ib pliag pob tsuas peb ces tes rau tom koj wb kab kom pom. Pob tsuas. Sim ua cas yog yuav tiag ces kuv hu xub kiag rau koj txiv nkawd ntawd ces koj coj kiag los. Ua thev nws ho tsis kam ne. Kuv tsis quaj. Koj thev ces koj tus thev rub kiag taws nraud ces neb ua ntej ces nrooj nrad nyob no ntes taws me ntsis mam los na. Tau tes rub, rub, maj das mas hluas nkauj mas nws tsis au kiaj ntsis. Tsis kam. Ne, tsis yog, coj koj los. Coj mus. Tsuav koj ua tau ces nrog koj zoo siab, tseem pab koj ib leeg npias tib si. Xeeb yuav tsis quaj tau yom. Faiv koj tsis kam pas tsis pob tsuas kam koj tsis kam, pas tas koj twb hais pob tsuas kam pob tsuas kam koj tsis kam, koj ua dab tsi ua tus dab tsi. Ua, muaj ntsis tsaus ntuj na thiaj li kav teeb. Koj tsis tham seb neb puas kam sib yuav mas. Tsawg xyoo los tsis hais. Koj hais koj los. Mus kiag, yog nws mus tsis tau ces nws kuj ho yog kiag, rub kiag pais. Nws lus khib siab kawg. Ob puas tsuas kuv yog koj ces rooj twb tsis haum yus mus tag nrho li. Hu mus, khaub tus laus teg los. Tsev ua pob tsi na, tsis tau mus ntawd na, cov tsis ceev nrooj ces. Tsev pheej ib xyov ob xyov ces ib ntsis ces ob peb khuv xim. Li xwb ho. Koj tseem ntshai thiab ces. Peb tseem muaj peb cov tub phij laj no mas thaiv. Tos nws hais tias koj yuav tsis tau, koj yog dev, koj tseem ntshai yuav los tsis ntshai dev tas ntau li ntawd ho yog.